Tuáñtti faida loibolla nosaádde óile. Tuáñre MP banaiyóre koumor nuksan óibo. Kiyá? Allaye ziyán goré yiáne faida de. Allaye ziyán insánolla báfe yiáne faida de. Hé hísafe buzá zadde, tuáñre MP kuzili muzili kuzili cezili ziín banaiyóre banonor zoriya insán añára así de Bormar mazé hítarar nuksan óibo de, tuáñre no bana de. Tuáñrare no bana de. Kiyá en hoibar honó rasta nái. Kiyá en hoibar honó rasta nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 26 tarík Agost 2025, Nur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Goto hailla 25 taríkor din zibá añárattú guzara óiye, beci perecanir din. Ónora bekkúne ekmot, ek hotár uore duniyair, gura duniyair loi ar de asé Bormar bezati, zati, zeto dóilla asé, ín beggín loi añára uldhar mazé kiyá añára nuksan háiyi de hétolla. Tóile ónora kiyé ne kiyé ekkán post, ekkán foto, ekkán leká share goijjé de óibo. Ehón duniyai de ago zobana. Tóile yíanor zoriya gura koumottú bout dóilla faida óiye. Becar hon zeddúr ó, honikiye hoi no faribó. Hoddúr óiye de yían. Kiyá uwá táibo de cis yían añárar din íba. Allaye jezaye khair douk bekkúnore. Tóile aziyar ekkán beci behterin point. Duniya yíanor fóti solafira goríbar cót yían te duniyai. Allaye banai di félaiye. Tóile fóti insán zat asé, át asé, duniyait zedún kulor bútore cis asé, ín zat asé, únte át asé, Allaye di feçát asé, duniyattú zat asé. Híin ó Allaye loi zargói. Fóti fóti solibó de bongcó híinor mazé kiccú cíkibolla ar kiccú zanibolla cis ókkol looppa. Kiccú cíkibolla ar kiccú zanibolla cis ókkol looppa. Ki cis cíkibolla en hoilé, tóile tuáñr fóti, añár fóti. Ehón soledde woktór mazé teknoloji aiccé. Tóile añár dadar zobanar mazé doneleji aiccíl. Murali aiccíl, bacúri no aiccíl. Bací no aiccíl. Murali faiyomor moduloi banaitó. Tóile ehón bacír uore óigiyoi, teknolojir uore. Mobailor mazé engorí sip maille ói zagói, mate. Age ba murali baitó. Hoto dóilla gorí tamaca gorí óile holo baza baitó. Tó hár zindigi solibar cót sistem hodún fa héndilla. Hár manúic cíkibolla. Tóile ehón só age edún dhaktor no accíl, dhaktoror sodoliya sempar no accíl, medikel no accíl, hospital no accíl. Ehón hospital uranot forer. Dhaktor doroza doroza gúrer, injiniyar gúrer, am manúic. Córe kedmot dibolla age no accíl. Age bekkún ekku dilla tuñí loi añí loi. Há, ek zat forok accíl, sirif foicá ola ar gorib. Tóile hár duniyai muúmikká zadde ottót kiccú ne kiccú cíkibolla mile. Insanottí, insan uggwar zindigit mazé 20 bosór, 50 bosór hoiyat fade eçé kissú ne kissú cíkibolla mile. Tóile héçe gom cis ziyán asé, ziyán bála ekkán cis mile, híyan hásil goríbolla, hásil goríyore kúci ón. Bála ekkán cis milile, yían hásil goríyore kúci ón, yían milile uwá bála cis. Bura ekkán cis mile, bura ekkán torika mile. Dekó, milo, fúno, tóile yían zudi saá de cis óile saáyore ehsas gorón, fúne de cis óile fúniyore demakot mazé ehsas gorón, rakón. Zodi se arek dóilla oinno honó aitemor cis óiye de óile, híyanore fúniyore de asé ehsas gorí rakón, yían bura. Añára zindigit mazé yían bura, yían korona biyaram aiccé. Ekkán só. Hín giyói de zindigit mazé beci hom aiccé. Tóile ki gorón? Ekkán bála cis millé, híanoré kúcir sáñte accept gorón, kobul gorón. Ar de asé, ziyán bura cis ekkán millé, híanoré cíkiyoré, aindalla bóliyoré mozbut ón, perecani noón. Aindalla bóliyoré mozbut ón, perecani noón. Ab aiyó pointor uore aziyar. Añára Arkanor mazé añárattu beci bái beradar ókkol, zeddúr fare eddúr, bot loi, fot loi, mot loi, beci loiyóre duñijjíl de asé, Rohingyare faida di feçaibólla. Kiccú añára no buzí, ki añára no buzí de, tará de agulóta buijjá. Tará uggúa MP mazé zaiyóre Bormar kuzili boniyóre de asé, tará uggúa moómikká decóitta tarallare moómikká loizaibólla ya noloizaibólla, tará zeddúr bafer eriya, foriyad dil loi andár rat loiyóre fúan. Andáre andáre eçe ar zonor dilor bútore nizor dilor dóil no targán. Tóile tará beci beci, beca beci báippe. Añára koumoré age loizaiyum, koumoré fise raikkúm, zeddúr beci beci báippe. Tóile monti elekcon ódde, tóile elekconor mazé bút goríyoré koumoré faida dibo eneri. Taráiyo faida dibo. Oinno kiyé oinno mikkáttiyó faida der. Aró oinno oinno duniyaitte, aró oinno duniyait dóilla gorí Rohingya koumoré faida der. Itaráiyo faida dibo. Abke zaiyóre añára mazé bútore bout zone bout dóilla hotábattára ókkol, bout dóilla bout dóilla estemal ókkol ói giyói, lekin hínor zoriya na kessú cíkibolla faiyí, na kessú gom cis hásel gorí faijjí. Kiyólla? Sabare théng tulile saba théng tule hoódde. Na kessú cíkibolla faiyí, na kessú gom cis hásel gorí faijjí. Tóile só, Allar ot mazé hítarar zoriya ham nolodde óile, ze honó uggúa manúic. Añár zoriya zodi guñça koumor ham zodi Allaye hoódde nolodde óile Allaye Mogor áta gora faibo Rohingya koumor ham. Kaferor áta gora faibo Rohingya koumor ham. Allaye tuáñr áta noloibo. Tuñí Alla loi guccá óiba niki? Añárar gine, auzubillahi minash shaitanir rajim, Allaye bekkúnore basai rakók, bas. Hánda óiye, benda óiye sailé, Alla loi guccá óiye fán. Kiyá? Añí uggúa MP ttú aiyí de manúic koumor faida goríbolla na, añáre koume dei farer na, Borma sorkare nomination der. Añáre de asé, sitor laik banar. En nai, on nai, on nai, on nai, politics gorí, letis gorí, metis gorí, ore añáre de asé cancel goilló. Toi cancel óiye mottor koumor uore aigel goi cis yián. Yián óile itará suggest gorí ore añí ói no fari, noóile Bormar decóitta Mog koume, Borma koume suggest gorí añí ói no fari de yián de. Itarár loi dát dairaibolla beci hom, tarár loi biddi táibolla ekkána gorí ore zu beci. Toi tákono saá. Manúic fúrar ille tak di táibo né náki gom zagat kursit zai boibo goi. Toi en hoilé eçé de beci issa fúrar, uitará, ítarar e decor mazé tará Mog koume gom koum, Borma koume gom koum. Hé en buli buli beggíne buzí ore ítarar loi tak di táa de eriwa. Tóile hóde añára MP boni no fari, añáráre MP bointo no de. Kiyá sit no de wa hone kiyóre, tui intu zaiyóre champion gor goi hone kiyóre. Beci issa, tin zon ne sair zon diye, 25 zonor mazé, ar hodún onde, bekkín musolman hoór, añí musolman, añíyo hoóir, Kuran kitab mozin. Lekin Allaye hoi fare hon musolman de yián. Hono musolmanor sistem beci sarimikkátti zorurot goríyore, sarimikkáye, kitabe Kurane zeéngorí hoiyé héngorí táki faillé ba tuáñre musolman en hoódde. Kiccú mazé mazé loiba ar kiccú mazé mazé noloiba, tuñí musolman hoólaiba, zonota zega cagaci goríba, tuáñr duara hono ham nái, añáráttu ekkán endilla buzá za. Baki híinor de asé, cis Allar átor mazé. Toi héndilla yó kiccú musolman tará loiyé en hoór, Borma sorkaror torfottí, NLD, FNLD, KNLD torfottí. Añáráre osá dibolla, ar itaráre loibo buliyóre, tariyóre, itaráre nomination diíl diriya. Baki raha dui tin zon loiyé en hoór, ar gínoré de asé cúndor goríyóre no lo. Itaráre eddur mazé Bohó, fohó, mohó, sohó, zeto dóilla asé, beggún hoótti de asé, taráre hoódde tuáñráre cancel goillám. Rohingyar dua kobul goijjé, héndilla mikká lage, edda hottí. Ar edda hottí tarálla sailé, edún duraduri goríyoré tará, zodi ruasu ham, sengum hamor hedún, uggúa, de asé, iín sorkari ham de étalla ariya. Toi edún duraduri goríyoré zodi tará tíyai no fare, en hoódde óile tuáñra tí kaáth asé dé hí mozbut kaáth no dile tuáñra tíyaito no diddi. En hoiyóre cancel goródde óile bana moijja yián. Tóile taráttu yó perecan laadde óibo. Perecan laibolla kessú nái. Ar uggúa, Allaye zodi tuáñra ta koumor faida no lodde óile tuñí koumoré faida doinna honnúa? Yián tuáñttu buzón sa. زمانہ خراب ہے۔ غریبوں کی سنو، وہ تمہارے سنے گا جو رب ہے۔ غریبوں کی سنو، وہ تمہارے سنے گا جو رب ہے۔ Tóile Allaye tuáñra ta tuáñr koumoré faida no dedde óile, tuáñra ta yián no gorá badde óile, tuñí faida gorí doinna honnúa? Tuñí guccá on mane Allar loi guccá ódde tuñí. Guccá dahó de Allar loi. Tuñí goríbar kiccú nái. Allattí tuáñttí faida luwa foribó. Allaye tuáñre ta koum iínoré faida dibolla Allar morzi ówa foribó. Allaye no de dóile tuñí hono kiccú goríballa buliyóre ki nái? Koum iínoré. Kafere faida dibo. Allaye kaferor áta gorá bái fare hoódde, Allah hoódde ki añí musolmanor áta, musolmane ebadot goré, zeín goré, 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 ín talla goré de, Allah kiccú nái. Añí tattú tui ziín goríbi tui faibi, no goríbi no faibi. Lekin rizik, moot, hoyat, iín hámaka diyum, tiniya. Toi Allaye zodi tuáñre no saádde óile, tuáñttí faida loibolla no saádde óile, tuáñre MP banaiyóre koumor nuksan óibo. Kiyá? Allaye ziyán goré yiáne faida de, Allaye ziyán insánolla báfe yiáne faida de. Hé hísafe buzá zadde, tuáñre MP kuzili muzili kuzili cezili ziín banaiyóre banonor zoriya insán añára así de Bormar mazé hítarar nuksan óibo de, tuáñre no banade. Tuáñrare no banade. Kiyá en hoibar hono rasta nái. Kiyá en hoibar hono rasta nái. Allaye ziyán goré yián bálailla ódde cis yián musolman zedún asé beggúnottú buzá foré. Tóile Allaye yián tuáñrare no banade yián Allaye Rohingya musolmanoré bálai gorédde. Allar hókum ódde yián beggún bála ódde. Bálai, hé bála Allaye ziyán goríbo yián. Adamolla. Tóile Allaye tuáñrare no banade yián bála ódde. Hé hísafe tuáñra boni no faro de yián Rohingya koumolla bála óiye de. Boni faitta buli bura óito. Yián óile bura óito, bura óito. Allaye becók hoi fare. Étalla Allaye bála kam goijjé de. Étalla Allaye bála kam goijjé de. Yiánor mazé Allar cúkur gorón sa. Ya Allah, tui ziyán gorós yiáne beci bála. Ya Rabbul Alamin, tui ziyán gorós yiáne beci bála. Tui yé bála buzós, tui yé ziyán gorós yiáne bála. Añára yé koumor ham goríbolla, tíyaibolla hoóilam, tíyailam, lekin añáráre tui kobul no gorós, yián bála noór, hétalla. Zaráre kobul goijjós, hítarar áta koumor faida dibi de, hétalla taráre kobul goijjós de, alhamdulillah. Allaye bekkúnore buzíbolla toufik douk. Filhal, tuáñra kucíc goijjó, tuáñrare koume no foraibó. Koume ki goríbo? No foraibó. Kucíc goijjó de yiánot. Lekin ói faitta buli óre bura óito. Yiáno Allar ekkán keramot. Óito no de Allaye. Aijjó de thaim asé, lekin zeçé zaráre niki óibolla buli óre mouka diyé, zaráre niki óibolla buli óre mouka der. Zaga hínor mazé mouka diyóre baade nominecon no dibo de, giya none ki nam hoó, elekcon no goríbo de, héndilla chance beci, zaráre mouka diyé Arkanor mazé. Elekconor komicon zibá last asé, ibá waiting ot táikke, military awaz uore tará dibo en hoiyé de direct. Kiyá iín kagoré wenjir átot rakí diyé, hítara zaga yiánoré safety security dile ba añára elekconolla ítarare Yíanot bút goró, muruni yíanot bút goró, yíanot bút goró, noóile uinor mazé nogoró. Decóitta ókkole dórforar Mog koume, oinno koume, añára bútottí aitam, añára bút faitam, ei sei, hoói fare Bormai, lekin. Te étalla kiyóre nominecon diyé, hóde intú zaiyóre tíyagói tui kuzili bongói. Intú zaiyóre kuzili bonilé yó, honó e kuziliré óite fare Allaye dokbos, hítare yían zaga yíanor mazé bút uddá noóibo. Military security r óder ziyánot bút óibo de honó 1% ó biccác gorá no za de yíanot. Goto 24 taríkor mazé yó, Election Commission last zibáye cancel goríbo de bút goríbo, ejazot dibo, basá búra goríbo de city ókkolor, muruni ókkolor, híte nize baze hoódde ki, híin añár átor mazé yían cis. Lekin yían aññí ehón tuáñrare hoói no farir. Kiyá? Aññí ar ekzonor entezarot roiyí. Military ye hoóibo de ki, yíanor mazé bút, yíanor mazé goró yá, ejazot, yíanor mazé, añára security diyum. Mongdur mazé, masalan, Aikkafor mazé, Tendor mazé, Mrebor mazé, añára eçé giya diyum. Security eçé añára safety dira. Tuáñra yót gorí, itará yó yór mazé hoóibo de ki añára diyum. Hétolla Allaye ziyán goré, yíano behétor. Tuáñra boni no fare de, yíano behétor. Zará bonibólla, zaráre giya diyé, yíano behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.